Tong, emak liatin lo dari tadi sibuk banget sih nulis buku. Dapat tugas dari Pak Ustadz ya? Bukan. Entong lagi nulis buku harian Entong. Oh, itu pan yang itu ya, nulis kejadian sehari-harinya kita. Emak juga dulu sering nulis buku harian. Iya, Mak. Berarti lo nulis juga dong tentang kejadiannya sama Meme CS. Iya, Mak. Tapi Entong pengen ngurangin keburukannya Entong. Soalnya kan di dalam buku ini ada catatan. Akhirnya beres juga. Itu bercahaya. Loh, ini kan buku harian Entong. Loh, ini kan nyatet ke semua kejadian Entong. Lengkap. Ternyata Entong masih ada juga ya. Entong nakal. Loh. Kok ada tanggal hari ini sih? Jangan-jangan di buku tahu apa yang bakal terjadi hari ini. Mau ke depan ah. Tong, emak liatin lo dari tadi sibuk banget sih nulis buku. Dapat tugas dari Pak Ustadz ya? Bukan. Entong lagi nulis buku harian Entong. Oh, itu pan yang itu ya, nulis kejadian sehari-harinya kita. Emak juga dulu sering nulis buku harian. Iya, Mak. Berarti lo nulis juga dong tentang kejadiannya sama Meme CS. Iya, Mak. Tapi Entong pengen ngurangin keburukannya Entong. Soalnya kan di dalam buku ini ada catatannya Entong sering nakal. Ya, pan itu udah lewat, Tong. Yang penting lo kagak ngulangin lagi. Coba ya, Mak, ada mesin kalau nggak alat yang bisa memperbaiki keburukan kita atau kejahatan kita. Udah, yang kayak gitu mah kagak usah berat dipikirin. Yang penting lo kagak ngulangin lagi. Titik. Ya? Iya, Mak. Waduh, Bos. Kayaknya ketemu lu konvensional, Bos. Konvensional. Mending lo tahu artinya konvensional. Konvensional tuh WC artinya. Ketapet lo pasti merahnya gue tau nih. Ketapet kuda nih ya. Ketapet, ketupat. Salah, Bos. Sekarang gini ya, ketapel itu tidak menjadikan hebat atau enggak. Yang menjadikan hebat itu kualitasnya. Bisa apa kagak nyelepet burung dalam satu waktu 7 burung mati. Mantap. Waduh, Bos, si Demek masa apaan tuh? Kayaknya serius banget. Kita intip yuk. Yuk. Gitu. Demek, nulis apaan lo? Iya. Der diary. Halah. Apa? Lagi nulis curhatan. Oh, entong pecimu selalu terbayang di hatiku. Soalnya kita mau kasih kaset lagu. Ada lagi puisinya. Oh, entong, sarungmu terbayang-bayang di pikiranku. Bagaikan sarungmu itu mau menuju ke toko kaset. Waduh, ini dia nih, Bos. Di peci apa? Mau ngapain lu lewat sini? Hah? Kangen sama gue? Biasa sih, artis banyak yang ngangenin. Lewat. Hah. Ngomong-ngomong gini nih, Tong. Kita mau nyobain ketapel baru. Iya. Yeah. Alat tembak tradisional. Tapi gue kagak punya objek. Masa objeknya burung? Susah kalau objeknya burung. Ucup aja, Ucup. Udin, Bang. Kalau si Ucup sama Udin itu terlalu nggak enak untuk dijadiin objek. Nah, pas banget. Datang elu ame Ipe. Tidak. Elu aja, Tong. Kalau gitu yang buat objek lu berdua aja. Pas banget. Jangan macem-macem. Lepasin. Ah, lu lihat nih, mata-mata beraksi. Nih, jurusku Daniel terbang. Ada kata-kata terakhir apa kagak? Ada. Lepasin. Ngapain lo jadiin begituan bulan-bulanan? Hah? Kagak, Bos. Kita lagi main pemburu-pemburuan. Udah lepasin. Mantong kalah sweet. Lepasin nggak? Ini Pak Ustadz, Entong sama Ipe itu mau dijadiin bahan percobaan ketapel barunya Memet. Iya, Pak Ustadz. Aduh, berisik. Sekarang juga lo jelasin sama gue. Ini maksudnya apa nih? Si Entong sama si Ipe lo jadiin umpan buat ketepelan lo, hah? Pak Ustadz. Si Memet beneran. Wah. Kalau gue perhatiin lo makin keterlaluan lo, Met, ya. Waduh, lo nggak takut sama gue ya? Hah? Kelewatan lo. Sekarang juga gue minta lo bersihin WC musola. Sekarang juga. Jadi, barang siapa yang mengerjakan kebaikan, seberat zarah pun, maka Allah akan membalasnya. Begitu juga sebaliknya. Barang siapa yang mengerjakan keburukan seberat zarah pun, maka akan mendapat balasan dari Allah. Nah, ini ada di Al-Quran surat Al-Zalzalah ayat 7 sampai dengan 8. Ya. Jadi lu jangan khawatir. Segala amal baik lu, meskipun sekecil apapun, itu akan dihitung oleh Allah. Paham? Paham. Ada yang mau nanya? Pak Ustadz. Tom. Boleh nggak Pak Ustadz kita catat nih perbuatan kita kepada orang lain, habis itu perbuatan orang lain kepada kita. Boleh kagak tang catat di buku harian Tong? Buku kayak gitu lu sebut buku harian. Buku harian itu belinya bukan di pasar, tapi di toko. Mahal harganya, dong agak bakal mampu beli. Sudah. Daripada lo ribut, Met, mendingan lo dengerin nih teman lo nanya nih, ini bermutu nih. Ini dengerin buat semua nih ya. Jadi boleh-boleh aja lo mempunyai yang namanya buku catatan harian untuk mencatat semua kejadian, baik yang baik ataupun yang buruk. Nah, kadang-kadang ini baik buat kita belum tentu baik buat Allah. Malah sebaliknya. Nah, yang menurut kita buruk, kadang-kadang itu yang terbaik buat Allah. Ya. Nah, sah-sah aja lo mau menulis kejadian yang biasa atau luar biasa sekalipun, nggak masalah. Tapi tetap, nanti Allah yang akan menimbang semua itu. Paham? Nah, siapa yang punyai buku catatan harian? Entang, Pak Ustadz. Nih, Pak Ustadz, bukunya. Mana sini gue lihat, Tom. Ini bagus nih. Lo catat kejadian yang dari yang paling baik sampai yang paling buruk. Lo juga ada nih, Matt. Bagus nih. Lo di sini pemeran antagonis nih, biang kerok nih. Antagonis, Matt. Pak Ustadz, kalau namanya Siti, ada juga di bukunya Pak. Nggak ada, adanya Demek ini. Siti nggak ada. Dengerin. Lu kalau mau tetap diingat sama si Entong, dicatat nih di buku hariannya dan gak akan dirobek. Lu harus berbuat baik sama Entong. Jadi Entong nih inget terus sama lu akan perbuatan baik lu. Paham? Paham. Ustadz tetap dapat honor. Honor apaan? Duit. Nih, Tong, gua balikin tuh buku diari lu. Ya udah ya. Kayaknya udah pada paham nih tentang buku diari atau buku catatan harian, ya. Jadi itu untuk mencatat kejadian yang baik dan buruk. Mudah-mudahan banyak yang baiknya yang lo catat ya. Tapi semuanya kita kembalikan lagi kepada Allah. Biar Allah yang menilai. Paham?